Sous un ciel de plomb, le parc de la Tête d'Or à Lyon suffoquait dans une fausse quiétude. Les eaux du lac scintillaient, troublées par le vent, tandis que les cris des mouettes se mêlaient aux pas lourds des joggeurs. Au centre, sur un banc rongé par le temps, Monsieur Nkoulou, Kuchien Bin Dadjen, trônait, digne malgré les ans. Son béret militaire, frappé d'une étoile usée, reposait fièrement sur sa tête, et ses doigts, noueux, caressaient un carnet de guerre, relique de nuit hantée par les tranchées. Ses yeux, voilés par les souvenirs, scrutaient l'horizon, ignorant la tempête qui s'annonçait. Soudain, un ricanement strident déchira l'air. Trois ombres surgirent, des jeunes drapés de vêtements clinquants, leurs regards gorgés de mépris. « Hé, l'Africain !» lança l'un, sa voix tranchante comme une lame. « Ton béret, c'est du toc ou quoi ?» Les rires éclatèrent, cruels, tandis que leurs pas faisaient vibrer le sol. La foule, figée, retenait son souffle, sentant l'orage gronder. Nkoulou serra son carnet, ses lèvres tremblant d'une douleur muette. Les arbres frémirent, comme s'ils pressentaient en l'outrage. À l'écart, près d'un pont de pierre, une silhouette massive observait, tapie dans l'ombre. Le parc, sanctuaire de mémoire, allait devenir un champ de bataille, et l'histoire de cet homme, bafoué, n'avait pas encore livré son dernier mot. Sous le ciel plombé du parc de la Tête d'Or à Lyon, une menace sourde rampait, brisant la fragile harmonie du lieu. Les eaux du lac frémissaient, reflétant les ombres des platanes agitées par un vent âpre, tandis que les cris des mouettes s'évanouissaient dans une tension croissante. Monsieur Nkoulou, droit sur son banc érodé par les ans, serrait son carnet de guerre, ses doigts noueux crispés sur les pages où s'entremêlaient poèmes et souvenirs de tranchées. Son béret militaire, frappé d'une étoile fanée, semblait défier le temps, mais ses yeux, lourds d'une douleur ancienne, fixèrent le vide. Les joggeurs ralentissaient, les passants détournèrent les regards, comme si le parc, sanctuaire de mémoire, pressentait une profanation imminente. Puis, l'orage éclata. Trois jeunes, drapés de vêtements griffés, surgirent, leur rire strident lacérant l'air comme des griffes. « Hé, l'Africain !» lança le meneur, Hugo, sa voix trempée de venin raciste. « Ton béret, c'est une blague de ta savane ou quoi ?» Les éclats de rire fusèrent, cruels, faisant vibrer le sol sous leurs baskets. Hugo s'avança, arrachant le béret de Nkoulou d'un geste brutal. Il le tint un instant, le scrutant avec un rictus, avant de le jeter dans le lac où il s'enfonça dans un gargouillis sinistre. « Regarde le Dadjen !» hurla-t-il, crachant un terme raciste qui fit frémir les spectateurs. « T'as volé ça dans un village ou quoi ?» Ses acolytes, Léo et Matteo, s'esclaffèrent, Léo filmant la scène pour les réseaux sociaux, Matteo piétinant l'herbe comme pour marquer son territoire. Hugo s'empara du carnet, l'ouvrant avec une lenteur provocatrice. « Des poèmes, sérieux ?» ricana-t-il, lisant d'une voix nasillarde. « Ô liberté, ma flamme !» Les vers, écrits dans les larmes et le sang, furent accueillis par des huées. Léo arracha une poignée de pages, les déchirant en lambeaux qui s'éparpillèrent au vent, tels des fragments d'une vie brisée. « Les noirs comme toi savent même pas aligner deux mots », lança-t-il, sa voix gorgée de mépris. « Retourne dans ta jungle !» Nkoulou, figé, serra les poings, ses lèvres tremblant sous le poids d'une douleur indicible. Ce carnet était son âme. Les nuits blanches à Verdun, les camarades tombés, les promesses murmurées à une épouse disparue. Chaque page lacérée était une plaie ouverte, chaque insulte un coup de poignard. La foule, paralysée, observait en silence, complice malgré elle. Une vieille dame, un châle sur les épaules, baissa les yeux, ses doigts crispés sur son sac. Un adolescent, écouteur aux oreilles, détourna le regard, honteux de son inaction. Hugo, galvanisé par cette passivité, s'accroupit face à Nkoulou, son souffle chaud frôlant le visage du vieil homme. « Alors, l'ancien, t'es muet maintenant ?» siffla-t-il. « Les Dadjen comme toi, ça parade avec des médailles volées, mais t'es rien ici. » Le mot raciste, craché avec haine, fit vaciller Nkoulou, dont les mains tremblèrent, comme si le mépris menaçait de le briser. Matteo, riant aux éclats, donna un coup de pied dans le banc, faisant tomber le carnet dans la boue. Les pages s'ouvrirent, exposant des vers à l'encre pâlie, souillés sous leurs semelles. Léo, brandissant son téléphone, zooma sur le visage de Nkoulou, criant « Allez, pleure pour la caméra, l'Africain !» La scène, diffusée en direct, attira des rires virtuels, chaque notification un clou de plus dans le cœur du vétéran. Nkoulou, le regard perdu vers le lac où son béret avait sombré, semblait s'effacer, son corps ployant sous l'humiliation. À quelques mètres, près du pont de pierre,
une ombre massive se tenait immobile. À quelques mètres, près du pont de pierre, une ombre massive se tenait immobile. Snoop Dogg, lunettes noires masquant une fureur grandissante, grava chaque mot, chaque geste dans son esprit. Ces insultes racistes, cette profanation, n'étaient pas seulement un affront à Nkoulou, c'était une guerre contre l'honneur, contre la France qu'il chérissait. Le parc vibrait d'une tension explosive, prêt à basculer dans le chaos. Et vous, face à cette haine, que feriez-vous? Si l'injustice vous révolte, tapez à 3 en commentaire et abonnez-vous pour voir la justice s'abattre. Partagez cette vidéo pour crier que la dignité ne s'efface pas. Dites-nous, Snoop Dogg laissera-t-il ses voyous s'en tirer? Ou va-t-il tout fracasser? La suite arrive, et elle va vous secouer. Ne manquez pas l'explosion qui s'annonce. Sous le ciel d'étain du parc de la Tête d'Or, l'air semblait s'épaissir, chargé d'une fureur contenue. Les eaux du lac clapotaient nerveusement, reflétant les ombres tordues des platanes, tandis que les feuilles mortes crissaient sous les pas hésitants des passants. Au centre de cette scène figée, M. Nkoulou, silhouette digne mais brisée, restait cloué à son banc, ses doigts noueux crispés sur les vestiges de son carnet de guerre. Les pages arrachées, souillées de boue, gisaient à ses pieds comme des fragments d'une vie profanée. Son béret militaire, englouti par les eaux troubles du lac, n'était plus qu'un souvenir, et ses yeux, voilés par une douleur ancienne, fixaient le vide, incapables de croiser les regards moqueurs. Les insultes racistes des 3 jeunes, d'Adjen, retourne dans ta jungle, résonnaient encore, chaque mot un coup de fouet lacérant sa dignité. Hugo, le meneur, paradait, son rire strident perçant l'âme du parc, tandis que Léo filmait l'humiliation, et Matteo piétinait les débris du carnet avec un rictus de triomphe. À quelques mètres, près d'un pont de pierre moussue, Snoop Dogg se tenait immobile, ombre massive dans la lumière pâle. Ses lunettes de soleil masquaient un regard où la colère grondait comme un volcan prêt à entrer en éruption. Vêtu d'un long manteau noir, ses boots ancrés dans le sol, il incarnait une menace silencieuse, un prédateur observant sa proie. Il était venu à Lyon pour un concert, cherchant un instant de répit dans ce havre de verdure, mais ce qu'il voyait devant lui n'était pas un simple outrage. C'était une déclaration de guerre. Chaque geste des jeunes s'était gravé dans son esprit comme une blessure. Le béret arraché, jeté dans le lac avec un ricanement, les pages du carnet lacérées, piétinées sous des rires cruels, les insultes racistes, crachées comme du venin, l'Africain, déchet, voleur de médailles. Ces mots, il les connaissait trop bien, écho d'un monde qui avait tenté lui aussi de le réduire à sa peau. Snoop serra les poings, ses jointures blanchissant sous la pression. Il voyait en Nkoulou plus qu'un vieil homme, un frère d'armes, un héros oublié, un symbole des soldats africains qui avaient versé leur sang pour une France ingrate. Dans la culture française, où l'honneur des anciens combattants est sacré, profaner un vétéran comme Nkoulou était un sacrilège, une gifle à l'histoire. Mais ce n'était pas seulement l'uniforme ou le carnet qui était bafoué, c'était l'âme d'un homme, son passé, ses sacrifices. Snoop sentit son sang bouillir, chaque insulte ravivant des souvenirs personnels. Les regards méprisants, les barrières dressées contre lui, les murmures qui l'avaient suivi malgré sa gloire. Ces jeunes, drapés de vêtements de luxe, n'avaient jamais connu la lutte, jamais porté le poids d'un drapeau ou d'une mémoire. Ils dansaient sur les cendres d'un homme qui avait vu l'enfer, et leur ignorance, mêlée de racisme, était une insulte à tout ce que Snoop défendait. Hugo, inconscient du danger, s'accroupit à nouveau face à Nkoulou, son souffle chargé de haine frôlant le visage du vétéran. « Alors, l'ancien, t'as perdu ta langue » siffla-t-il, arrachant une autre page du carnet. Il la froissa, la jetant au sol avant de l'écraser sous sa semelle. « Les Noirs comme toi, ça n'a rien fait pour la France. T'es juste un parasite. » Léo, riant, zooma sur Nkoulou, son téléphone capturant chaque tremblement du vieil homme. Matteo, brandissant un morceau déchiré, le lança en l'air, criant « Ça, c'est ton histoire, du vent !» La foule, toujours immobile, semblait pétrifiée, ses murmures étouffés par la peur et la honte. Une femme, tenant un enfant par la main, détourna les yeux, ses lèvres pincées. Un vieil homme, appuyé sur une canne, serra les dents, mais resta cloué sur place. Leur silence était une trahison, un abandon qui pesait sur Nkoulou comme une seconde humiliation. Snoop, à l'écart, grava chaque détail dans sa mémoire. Le rictus d'Hugo, la lueur arrogante dans les yeux de Léo, la brutalité gratuite de Matteo. Il voyait la douleur de Nkoulou, non pas dans ses larmes, car il n'en versait pas, mais dans la façon dont ses épaules s'affaissaient, dont ses mains tremblaient, cherchant à protéger ce qui restait de son carnet. Ce n'était pas seulement un objet, c'était un testament.
Un cri d'amour et de guerre que ces jeunes, dans leur ignorance, avaient réduit à néant. Snoop sentit une rage froide l'envahir, différente de la colère brute de sa jeunesse. C'était une indignation profonde, ancrée dans le respect pour ceux qui, comme Nkulu, avaient tout donné sans rien demander. Il fit un pas, puis s'arrêta, retenant encore l'orage. Il savait que son intervention, quand elle viendrait, ne serait pas un simple éclat. Ce serait une leçon, un verdict. Le parc vibrait d'une tension insoutenable. Les arbres, témoins muets, semblaient se pencher, comme pour juger. Les eaux du lac, où le béret avait disparu, frémissaient, comme si elles appelaient une revanche. Snoop, immobile, sentit son cœur battre à tout rompre. Il n'était plus un spectateur, mais un gardien, prêt à défendre non seulement Nkulu, mais l'idée même de justice. Chaque mot raciste, chaque geste cruel, était une corde tendue à l'extrême, et il savait qu'elle allait bientôt céder. Dans l'ombre du pont, son ombre grandissait, annonçant un basculement inéluctable. Le parc de la Tête d'Or, écrasé sous un ciel d'ardoise, semblait se contracter sous le poids d'une tempête imminente. Les eaux du lac, agitées par un vent mordant, claquèrent contre les berges, reflétant les ombres tordues des platanes dénudés. Les mouettes, jadis bruyantes, s'étaient tues, comme si la nature elle-même retenait son souffle. Sur un banc rongé par le temps, Monsieur Nkulu, cul-chien bin d'Agen, restait figé, silhouette d'une dignité brisée. Ses doigts noueux, crispés sur les débris de son carnet de guerre, tremblaient légèrement, tandis que ses yeux, voilés par une douleur ancienne, fixaient le lac où son béret militaire avait sombré. Les pages arrachées, piétinées dans la boue, gisaient comme des reliques profanées, et les insultes racistes des trois jeunes, Da Jen, retourne dans ta jungle, résonnaient encore, chaque mot un coup de marteau sur son cœur. Hugo, le meneur, paradait avec un rictus venimeux, tandis que Léo filmait l'humiliation, son téléphone braqué comme une arme, et Matteo écrasait les restes du carnet sous ses baskets, riant aux éclats. La scène, déjà insoutenable, s'envenima. Hugo, galvanisé par l'inaction de la foule, s'accroupit face à Nkulu, son souffle chaud frôlant le visage du vétéran. « Alors, l'Africain, t'as rien dans le ventre ?» cracha-t-il, arrachant une nouvelle page du carnet. Il la froissa avec une lenteur délibérée, la jetant au sol avant de l'écraser sous sa semelle. « Les Noirs comme toi, ça n'a jamais rien fait pour la France. » Léo, riant, zooma sur les traits crispés de Nkulu, criant « Pleure, l'ancien, ça va faire des vues !» La vidéo, diffusée en direct, attirait des commentaires haineux, chaque notification un clou de plus dans l'âme du vieil homme. Matteo, non content de piétiner les pages, ramassa un morceau déchiré et le lança en l'air, hurlant « Ton histoire ? Que du vent pour les Dagen !» La foule, toujours immobile, semblait pétrifiée par la honte et la peur. Une femme âgée, un châle sur les épaules, serra son sac contre sa poitrine, murmurant une prière inaudible. Un adolescent, écouteur aux oreilles, détourna les yeux, son visage rouge de confusion. Leur silence était une trahison, un abandon qui alourdissait encore le fardeau de Nkulu. Hugo, sentant sa domination absolue, passa à l'acte suivant. Il sortit un briquet de sa poche, l'allumant avec un cliquetis sinistre. La flamme vacilla, dansant sous le regard horrifié des passants. « Ça, c'est ton chef-d'œuvre, l'ancien » ricana-t-il, approchant le feu d'une page arrachée. Les mots, écrits à l'encre fanée, des poèmes de guerre, des adieux à une épouse perdue, s'embrasèrent en une seconde, réduits en cendres qui s'éparpillèrent au vent. « Les Dagen savent pas écrire de toute façon », lança-t-il, sa voix trempée de mépris raciste. L'odeur âcre du papier brûlé s'éleva, saturant l'air, tandis que Nkulu tressaillit, ses mains cherchant désespérément à sauver ce qui restait de son carnet. « Arrêtez », murmura-t-il, sa voix rauque brisant enfin le silence, mais les rires des jeunes noyèrent son plaidoyer. Léo, hilar, filma les flammes, criant « Ça, c'est du contenu viral! Regardez l'Africain qui chiale !» Matteo, encouragé, donna un coup de pied dans le banc, faisant vaciller Nkulu, qui s'agrippa au bois pour ne pas tomber. Dans la culture française, où les mémoires de guerre sont sacrées, brûler les écrits d'un vétéran est un acte de profanation, une insulte à l'histoire collective. Mais pour Nkulu, ce carnet n'était pas seulement un symbole, c'était sa vie, ses nuits blanches à Verdun, ses camarades tombés sous les balles, ses lettres jamais envoyées à une femme qu'il n'avait plus revue. Chaque flamme était une amputation, chaque insulte raciste un coup porté à son identité. La foule, toujours immobile, semblait hypnotisée par l'horreur. Une jeune femme, tenant un carnet de croquis, serra les dents, ses doigts blanchissant sur ses crayons. Un vieil homme, appuyé sur une canne,
murmura un juron, mais resta cloué sur place. Leur inaction, lourde comme une sentence, laissait Nkoulou seul face à la meute. À l'écart, près du pont de pierre, Snoop Dogg observait, statue de rage contenue. Ses lunettes de soleil masquaient un regard où la fureur bouillonnait, prête à déborder. Chaque geste des jeunes s'était gravé dans son esprit. Le béret englouti par le lac, les pages brûlées, les insultes racistes crachées comme du poison. Il voyait en Nkoulou un miroir de ses propres combats. Un homme réduit à sa peau, jugé indigne par des ignorants. Snoop serra les poings, ses muscles se tendant comme des cordes. Il n'était pas là par hasard. Un concert à Lyon l'avait conduit dans ce parc, cherchant un moment de paix. Mais ce qu'il voyait n'était pas une simple dispute. C'était une guerre contre l'honneur, contre tout ce qu'il avait appris à défendre. Les mots d'Hugo, parasite, voleur, résonnaient comme des échos de son passé, et la douleur muette de Nkoulou était une blessure qu'il portait lui aussi. La tension monta encore d'un cran. Hugo, enhardi par l'impunité, arracha le revers du manteau de Nkoulou, où une médaille militaire, une croix de guerre, brillait faiblement. Ça, c'est quoi rugit-il, la détachant d'un geste sec. Il la brandit, la secouant sous le nez du vétéran. Une médaille pour un Dagen? C'est du toc, à vous. Les rires fusèrent, cruels, tandis qu'il lançait la médaille dans la boue, où elle s'enfonça comme une étoile éteinte. Les Noirs comme toi, ça n'a jamais rien gagné, cria-t-il, sa voix tremblant de haine. Léo, filmant toujours, zooma sur la médaille souillée, riant « Ça va faire un max de buzz !» Matteo, dans un élan de mépris, ramassa un caillou et le lança sur Nkoulou, frôlant sa joue. Le vieil homme tressaillit, une goutte de sang perlant sur sa peau. Mais il resta droit, ses yeux fixant la boue où reposait sa médaille. Puis vint l'outrage final. Parmi les débris du carnet, Hugo aperçut une photographie jaunie, glissée entre les pages. Il la saisit, la brandissant comme un trophée. C'était une image de la femme de Nkoulou, un sourire doux figé dans le temps, tenant une fleur. « C'est qui ta copine d'Afrique » ricana-t-il, la jetant au sol. Il écrasa la photo sous sa semelle, la déchirant en lambeaux. « Les Dadjen comme toi n'ont rien à aimer » hurla-t-il, sa voix brisant l'air. Nkoulou, pour la première fois, vacilla, ses mains s'agrippant au banc, son corps ployant sous le choc. Cette photo n'était pas un simple souvenir. C'était son adieu. Un amour perdu dans les horreurs de la guerre, un morceau de son cœur réduit en poussière. La foule, jusque-là muette, laissa échapper un murmure d'effroi. Une femme serra son enfant contre elle, des larmes roulant sur ses joues. Un vieil homme tapa sa canne sur le sol, mais personne n'osa bouger. Snoop Dogg, à l'écart, sentit une vague de fureur l'envahir. Ses lunettes ne cachaient plus la tempête dans ses yeux. Chaque insulte, chaque geste, le briquet, la médaille, la photo, était une déclaration de guerre non seulement contre Nkoulou, mais contre tout ce qu'il représentait. Dans la culture française, où les médailles et les mémoires personnelles sont des reliques, ces actes étaient un sacrilège impardonnable. Snoop fit un pas, ses boots résonnant sur le gravier comme un tambour de guerre. Il grava la scène dans son esprit, le rictus d'Hugo, la lâcheté de Léo, la brutalité de Matteo, la douleur muette de Nkoulou. Sa colère, froide et méthodique, n'était plus celle d'un homme. C'était celle d'un gardien, prêt à défendre l'honneur bafoué. Le parc, vibrant d'une tension explosive, semblait attendre l'inévitable. Les arbres frémissaient, le lac grondait, et l'ombre de Snoop grandissait, annonçant une justice imminente. Le parc de la Tête d'Or, asphyxié sous un ciel de plomb, semblait au bord de l'implosion. Les eaux du lac grondaient, reflétant les ombres déchiquetées des platanes, tandis que l'air, saturé d'une odeur âcre de papier brûlé, vibrait d'une tension électrique. Sur son banc, M. Nkoulou, Kuchien bin Dagen, était une statue de douleur, ses mains tremblantes serrant les vestiges de son carnet de guerre. Les pages calcinées gisèrent dans la boue. Sa médaille croix de guerre, arrachée et jetée, scintillait faiblement sous la lumière pâle. Et la photo de sa femme, piétinée en lambeaux, semblait crier une blessure muette. Les insultes racistes des trois jeunes, Dagen, parasite, retourne en Afrique, résonnaient encore, chaque syllabe un coup porté à son âme. Hugo, le meneur, riait, son arrogance gonflée par l'impunité, tandis que Léo filmait, son téléphone capturant l'agonie de Nkoulou, et Matteo écrasait les débris du carnet, un rictus aux lèvres. La foule, paralysée, observait, ses murmures étouffés par la honte. Une vieille dame, un châle sur les épaules, serrait son sac, les yeux humides. Un adolescent, écouteur pendant, baissait la tête,
incapables de soutenir le regard du vétéran. Leur silence était une lâcheté collective, un abandon qui pesait sur Nkoulou comme une seconde condamnation. Hugo, sentant sa domination, s'accroupit à nouveau face au vieil homme, son souffle chargé de mépris. Alors, l'Africain, t'abandonne cracha-t-il, ramassant un éclat de la photo déchirée pour le froisser sous le nez de Nkoulou. Les Noirs comme toi, ça vaut rien ici. Le mot raciste, hurlé, fit tressaillir la foule, mais personne n'osa bouger. Nkoulou, les lèvres closes, fixait la boue où reposait sa médaille, son corps ployant sous une douleur qu'aucun cri ne pouvait exprimer. Soudain, un craquement résonna, comme si le sol lui-même se révoltait. Les platanes frémirent, les eaux du lac s'agitèrent, et une ombre massive trancha l'espace. Snoop Dogg, jusque-là tapi près du pont de pierre, s'avança, ses boots claquant sur le gravier comme des coups de tonnerre. Son manteau noir flottait derrière lui, ses lunettes de soleil scintillant d'une menace froide. La foule retint son souffle, sentant l'air s'alourdir d'une justice imminente. Hugo, inconscient du danger, ricana, mais son rire s'étrangla lorsque Snoop s'arrêta à quelques mètres, son regard perçant le clouant sur place. Sans un mot, il s'approcha de la médaille souillée, la ramassa avec une délicatesse infinie et la frotta contre sa manche, comme pour lui rendre son éclat. Il la posa sur le banc, à côté de Nkoulou, un geste chargé de respect qui fit vaciller les jeunes. « Ça suffit », dit Snoop, sa voix grave roulant comme un grondement d'orage. Chaque syllabe portait le poids d'une colère maîtrisée, une sentence prononcée avec une retenue presque douloureuse. Hugo, piqué au vif, tenta de reprendre le contrôle. « Et toi, t'es qui ?»« Son garde du corps d'Adjen » lança-t-il, sa voix tremblant malgré son arrogance. Les mots racistes, crachés comme un défi, firent frémir la foule, mais Snoop resta immobile, son regard d'acier réduisant Hugo à une ombre. « Tu sais pas ce que t'as fait » murmura-t-il, chaque mot un coup de marteau. « Cet homme a donné son sang pour ton pays, et toi, tu craches sur son âme. » Léo, nerveux, baissa son téléphone, tandis que Matteo recula, ses poings serrés trahissant une peur naissante. Dans la culture française, où les médailles et les sacrifices des vétérans sont des piliers d'honneur, l'acte de Snoop était plus qu'une intervention, c'était une restauration de la mémoire collective. Il s'avança vers Nkoulou, posant une main sur son épaule, un geste simple mais lourd de fraternité. « T'es pas seul, frère », dit-il doucement, sa voix vibrant d'une tendresse rare. Nkoulou, pour la première fois, releva les yeux, croisant ceux de Snoop. Dans cet échange muet, il y avait une reconnaissance, une alliance entre deux hommes que tout séparait sauf le poids des combats partagés. La foule, jusque-là pétrifiée, sembla reprendre vie, des murmures d'admiration brisant le silence. Hugo, humilié, tenta un dernier éclat. « Vous, les Noirs, vous vous croyez au-dessus de nous ?» hurla-t-il, sa voix brisée par la panique. Snoop se tourna vers lui, ôtant ses lunettes, révélant un regard où la colère dansait comme une flamme. « Tu parles de peau ?» dit-il, sa voix basse mais tranchante. « Lui, il a porté un uniforme quand tes parents n'étaient même pas nés. Et toi, t'as quoi? Des baskets et un téléphone ?» Les mots, précis comme des lames, firent taire Hugo, dont le visage blêmit. Léo et Matteo, figés, échangèrent un regard, sentant leur bravade s'effondrer. Snoop s'approcha du carnet, ramassant une page intacte, un poème griffonné à l'encre pâle. Il l'attendit à Nkoulou, murmurant « Ça, ils peuvent pas te le prendre. » Le parc, vibrant d'une énergie nouvelle, semblait se redresser. Les platanes, témoins muets, paraissaient saluer l'acte de Snoop. La foule, enfin éveillée, observait avec un respect mêlé d'effroi. Une femme âgée essuya une larme, un vieil homme tapa sa canne sur le sol, comme pour applaudir. Snoop, immobile, toisa les jeunes, son ombre s'étendant comme une sentence. Il n'avait pas frappé, pas crié. Sa présence seule était une leçon, une promesse que l'honneur ne serait pas oublié. Nkoulou, redressant les épaules, serra la médaille contre sa poitrine, une lueur d'espoir dans les yeux. Le parc de la Tête d'Or, sanctuaire profané, retrouvait son souffle, mais l'orage n'était pas fini. Il venait à peine de commencer. Le parc de la Tête d'Or, prisonnier d'un ciel d'étain, semblait au bord de l'effondrement, comme si la terre elle-même frémissait sous l'outrage. Les eaux du lac rugissaient, projetant des éclats d'écume contre les berges, tandis que les platanes, silhouettes noires contre la lumière pâle, ployaient sous un vent chargé de colère. Sur son banc, M. Nkoulou, Kuchien Bin Dadjen, restait droit malgré la tempête, ses mains serrant la médaille croix de guerre que Snoop Dogg venait de lui rendre. Les débris de son carnet de guerre,
calcinés et piétinés, gisèrent dans la boue, et la photo de sa femme, lacérée, reposait comme une blessure ouverte. Les insultes racistes des trois jeunes, Dajen, parasite, voleur, résonnaient encore, mais l'irruption de Snoop avait fissuré leur arrogance. Hugo, le meneur, blêmissait sous le regard d'acier de l'icône, tandis que Léo, son téléphone tremblant dans les mains, reculait, et Matteo, figé, cherchait une échappatoire. La foule, jusque-là muette, retenait son souffle, sentant l'air vibrer d'une justice imminente. Snoop Dogg, statue de fureur contenue, dominait la scène. Ses bottes, ancrées dans le gravier, semblaient enracinées dans la terre et son manteau noir flottait comme une cape de vengeance. « Ça suffit », avait-il dit, mais ces mots, loin d'apaiser, avaient allumé un brasier. Hugo, humilié par le silence imposé, tenta de reprendre l'ascendant. « Tu crois que t'es qui, le Dajen ?» cracha-t-il, sa voix tremblant de rage et de peur. « Ici, c'est pas ton territoire, retourne d'où t'es venu. » L'insulte raciste, hurlée, fit frémir la foule, mais Snoop resta immobile, son regard perçant Hugo comme une lame. « Mon territoire » répéta-t-il, sa voix basse grondant comme un orage lointain. « Cet homme a défendu cette terre pendant que t'étais rien. Et toi, tu lui craches dessus ?» Chaque mot, pesant comme une sentence, réduisit Hugo à une ombre vacillante. Mais l'arrogance juvénile d'Hugo refusa de plier. Dans un élan de défi, il plongea la main dans sa poche en tirant un couteau à cran d'arrêt. La lame brilla faiblement sous le ciel gris, un éclat de menace qui glaça le parc. « Tu veux jouer les héros, le noir ?» rugit-il, agitant l'arme avec une bravade maladroite. « Je vais te faire une cicatrice pour ton prochain clip. » Léo, ragaillardi, releva son téléphone, prêt à filmer ce qu'il pensait être un triomphe. Matteo, hésitant, serra les poings, prêt à suivre. La foule recula d'un pas, un murmure d'effroi parcourant les rangs. Une vieille dame serra son châle, ses lèvres murmurant une prière. Un adolescent lâcha ses écouteurs, les yeux écarquillés. Dans la culture française, où la violence dans un lieu public comme ce parc est un tabou, ce couteau était une déclaration de guerre, une profanation de l'ordre et de l'honneur. Snoop, imperturbable, fixa la lame sans ciller. Ses lunettes de soleil masquaient une colère froide, méthodique, forgée par des années de combat, pas seulement sur un ring, mais contre le mépris, la haine, les préjugés. Il voyait en Hugo non pas un homme, mais une ignorance armée, un écho des voix qui avaient tenté de l'abattre toute sa vie. « Tu crois que ça m'impressionne » murmura-t-il, sa voix tranchante comme du verre. D'un mouvement fluide, presque surnaturel, il esquiva une feinte maladroite d'Hugo, saisissant son poignet d'une main d'acier. Un craquement sec résonna, pas une fracture, mais une torsion précise qui força le couteau à tomber dans l'herbe. Hugo hurla, plus de surprise que de douleur, et s'effondra à genoux, son arrogance brisée en un instant. Léo, paniqué, tenta une charge, brandissant son téléphone comme une arme dérisoire. Snoop pivota, bloquant son bras d'un geste mesuré, et d'un revers de main, envoya le jeune trébucher contre le banc, le bois grinçant sous l'impact. Matteo, dernier rempart, fonça tête baissée, mais Snoop, avec une économie de mouvement, le repoussa d'un coup d'épaule, le faisant rouler dans la boue près de la médaille souillée. Chaque geste était calculé, non pas pour détruire, mais pour arrêter, pour enseigner une leçon que ces jeunes n'oublieraient jamais. La foule, médusée, observait, un mélange de crainte et d'admiration dans les yeux. Une femme âgée tapa son parapluie sur le sol, comme pour saluer. Un vieil homme, appuyé sur sa canne, redressa les épaules, une lueur de respect dans le regard. Snoop se tourna vers Nkoulou, s'agenouillant à ses côtés. « T'es toujours là, frère » dit-il doucement, sa voix un baume sur les blessures du vétéran. Nkoulou, les yeux humides, hocha la tête, serrant la médaille contre sa poitrine. Dans cet instant, il y avait une fraternité silencieuse, un lien forgé par la douleur et la résilience, transcendant la couleur de la peau. Snoop se releva, toisant les jeunes à terre. « Vous avez touché à son histoire » lança-t-il, sa voix résonnant comme un verdict. « Mais vous ne l'avez pas brisé. Lui, il est plus grand que vous le serez jamais. » Hugo, à genoux, baissa les yeux, écrasé par la honte. Léo, haletant, lâcha son téléphone, l'écran fissuré reflétant son propre échec. Matteo, prostré, murmura un « désolé » à peine audible. Dans la culture française, où l'honneur des anciens combattants est une valeur cardinale, l'acte de Snoop était une rédemption, un rappel que la dignité ne s'efface pas sous les coups. Il ramassa un fragment du carnet, un poème intact, et le tendit à Nkoulou, murmurant « Ça, c'est à toi ». Le parc, vibrant d'une énergie nouvelle, semblait se redresser.
Les platanes, témoins muets, paraissaient hocher la tête. La foule, enfin éveillée, s'approcha lentement, comme pour rendre hommage. Nkoulou, redressant le menton, retrouva une lueur de fierté, sa médaille scintillant à nouveau. Snoop, immobile, savait que la bataille n'était pas finie, mais pour l'instant, l'honneur était sauf. Sous un ciel d'étain qui semblait prêt à se déchirer, le parc de la Tête d'Or vibrait d'une énergie brute, comme si la terre elle-même exigeait justice. Les eaux du lac, agitées, clapotèrent contre les berges, reflétant les ombres tordues des platanes, tandis que l'odeur âcre du papier calciné flottait encore, vestige de l'outrage. Sur son banc, M. Nkoulou, Kuchien bin Dadjen, redressait lentement les épaules, serrant contre sa poitrine la médaille croix de guerre rendue par Snoop Dogg. Les débris de son carnet de guerre, piétinés et brûlés, gisèrent dans la boue, et la photo lacérée de sa femme reposait près de lui, sauvée par un geste de respect. Les insultes racistes, danoirs, parasites, retournent en Afrique, s'étaient éteintes sous l'intervention implacable de Snoop, mais leur écho pesait encore. Hugo, à genoux, le visage marqué par la honte, fixait le sol. Léo, son téléphone brisé, haletait, tandis que Matteo, prostré, murmurait des excuses inaudibles. La foule, jadis pétrifiée, frémissait, comme réveillée d'un long sommeil. Snoop Dogg, silhouette massive au centre de la scène, dominait l'espace, son manteau noir flottant comme un étendard. Ses lunettes de soleil, ôtées, révélaient un regard où la colère cédait à une détermination farouche. Il n'avait pas seulement désarmé les jeunes. Il avait brisé leur arrogance, forçant le parc à regarder sa propre lâcheté. Mais l'orage n'était pas fini. Hugo, refusant la défaite, releva la tête, ses yeux injectés de rage. « Tu crois que t'as gagné, le noir ?» cracha-t-il, sa voix brisée mais défiante encore. « T'es rien ici !» L'insulte raciste, un dernier sursaut de haine, fit frémir la foule, mais avant que Snoop ne puisse répondre, un cri déchira l'air. Une femme âgée, celle au châle, s'avança, son parapluie brandi comme une arme. « Assez !» hurla-t-elle, sa voix tremblante de fureur. « Cet homme a donné sa vie pour nous. Et vous osez le salir ?» Elle ramassa un fragment du carnet, une page intacte où un poème scintillait à l'encre fanée. « Pour la liberté, j'ai tout donné. » Ces mots, lus à haute voix, résonnèrent comme une prière, un verdict. La foule, galvanisée, s'agita. Un vieil homme à la canne, les yeux brillants, tapa le sol, criant « Honte à vous !» Une jeune femme, carnet de croquis en main, s'approcha, ramassant la photo déchirée de l'épouse de Nkoulou. Avec un soin presque religieux, elle la lissa, la posant près du vétéran. « Pardon », murmura-t-elle, sa voix brisée par l'émotion. Dans la culture française, où les mémoires de guerre et les gestes de respect sont sacrés, ces actes spontanés étaient une rédemption collective, un refus de l'oubli. Nkoulou, pour la première fois, esquissa un sourire, faible mais lumineux, ses doigts caressant la médaille. Snoop, observant la scène, sentit sa colère s'adoucir, remplacée par une fierté silencieuse. Il s'agenouilla près de Nkoulou, ramassant une autre page du carnet, une lettre jamais envoyée, écrite avant une bataille. « Lise ça, frère, » dit-il doucement, sa voix un murmure chargé de respect. Nkoulou, d'une voix rauque, lut « Si je tombe, que mon nom vive dans l'honneur. » Ces mots, simples mais déchirants, frappèrent la foule comme un coup de tonnerre. Une adolescente, larmes aux joues, serra son sac contre elle. Un jogger, immobile, baissa la tête, comme pour saluer. Mais la tension n'était pas retombée. Hugo, titubant, tenta de se relever, pointant un doigt tremblant vers Snoop. « Vous pouvez pas effacer ce qu'on pense !» balbutia-t-il, sa voix un mélange de défi et de désespoir. Snoop se tourna lentement, son regard le clouant au sol. « Ce que tu penses ?» dit-il, sa voix basse mais tranchante. « Cet homme a marché dans le feu pour ta liberté, et toi, tu lui donnes des cendres ?» Il pointa la médaille, la photo, le carnet. « Ça, c'est plus grand que toi. Ça, c'est la France. » Les mots, prononcés avec une gravité solennelle, firent taire Hugo, dont les épaules s'affaissèrent, écrasées par la vérité. La foule, désormais unie, forma un cercle autour du banc, non pour juger, mais pour témoigner. Une vieille dame, portant une écharpe tricolore, s'avança, posant une main sur l'épaule de Nkoulou. « Nous n'oublions pas », murmura-t-elle, sa voix un serment. Un autre vétéran, silhouette frêle mais fière, brandit une cocarde, symbole des résistants, et la tendit à Nkoulou. « Tu es des nôtres », dit-il, les yeux humides. Dans cet instant, le parc de la Tête d'Or, profané par la haine, retrouva son âme. Les platanes,
droits comme des sentinelles, semblaient en saluer. Les eaux du lac, apaisées, scintillaient sous un rayon de soleil perçant les nuages. Snoop, immobile, observa la transformation. Il n'avait pas seulement défendu un homme, il avait réveillé une communauté, rappelant à chacun que l'honneur se gagne dans l'action, pas dans le silence. Il s'éloigna légèrement, ramassant un dernier fragment du carnet, qu'il glissa dans sa poche. Un rappel de cette journée, de cette leçon. Nkoulou, redressant le menton, parla enfin. « Je n'ai jamais voulu la gloire, dit-il, sa voix claire malgré les ans. Mais je ne laisserai pas mon passé s'effacer. » Ces mots, portés par le vent, s'envolèrent comme une promesse. L'héritage de cette scène ne s'arrêterait pas là. Les murmures de la foule devinrent un grondement, une vague de récits qui se répandrait dans Lyon, puis au-delà. Les jeunes, brisés par leur propre ignorance, restaient à terre, mais leur regard, pour la première fois, trahissait une lueur de compréhension. Hugo, tête baissée, ramassa un éclat de la photo, le tendant maladroitement à Nkoulou. « Pardon » murmura-t-il, un mot arraché comme une épine. Léo et Mathéo, silencieux, hochèrent la tête, leur bravade éteinte. La foule, en cercle, semblait sceller un pacte, celui de ne plus jamais fermer les yeux. Le parc, redevenu sanctuaire, portait désormais une vérité nouvelle. La mémoire d'un vétéran, sauvé par un homme venu d'ailleurs, avait rallumé une flamme. Snoop, croisant une dernière fois le regard de Nkoulou, hocha la tête, une reconnaissance muette. Ils étaient deux étrangers dans ce pays, mais leur combat était universel. Sous le ciel, toujours lourd, une éclaircie perça, baignant la médaille d'une lumière douce. L'histoire de ce jour, gravée dans les cœurs, deviendrait une légende, un appel à ne jamais laisser l'honneur s'éteindre.